Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi akardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Karbi Anglong along Assam Chief Minister Vigilance abitung dipurong sopi arlo nang lutsi esini doli apiso akibipi second wife sangpi mirmili derapi rong pangbong ahem nang lutpaksi kiri kakhuruk asai kerengpo. Arkoi ni Painar Kep Ningkan Surihinira Inkoi Raporni CM Vigilance Team Atum Karbi Anglong Dipu along nang lutsi esini doli apiso akibipi sangpi mirmili derapi ahem nang humrisi hem property kedoan kelang lapen kiri kakhuruk asai kedengpo sangpi mirmili derapi achar asini dole lake Rongkor block officer pusi than pachini po CM Vigilance Team Mr. Asini Doli Achar Sangpi Mirmili Derapi Ahem Humporti Ko Ando Lapen Ko Pipi Doma Pusi Kiri Kakhuruk Asai Deng Ponlo Pusi Berta Ribdunlo. News Report Karbi Anglong News Channel. Mrs. Kupun kinam Mrs. Mirmili Derapi. Mirmili ne ki koi moi totally to moi to nazanu hai hai ole Derapi boli likhe apuni gaঁৱৰ ইয়াৰ কোনে এটা তলত হেইটো চলাই আছে অভিযানটো কি ক'লা তদন্তটো কোনে চলাই আছে এতিয়া মই নাজানো মোক ঘৰ পৰা মাটি দিলে নহয় মইতো নাজানো হয় এনে ঘৰটো অচিনি দলে CM ভিজিলেন্সৰ মানুহ আহিছে নেকি পুলিচৰ মানুহ আহিছে আহিছে গুৱাহাটীৰ পৰা ন গুৱাহাটী Dhonsiri constituency ke parlo apar habjan atowar akungalong press media klembang phu agari henodaksi pesang koksi apar habjan arlok malom phirangke klembang phu agari chinilor apita aphianat glass thengtikang rai rai lapen la anchota kalilang pam anta lopila lapuan moniratum aningke ho mate kaheno manghu memelo lapen phererap mimi ang theklo lapen apar habjan arlok apha nong no ke jo abang mandetlo lang ikta lahilo agari Ford Figo lapen registration number ta lahilo AS04P3044 lang ikta radatum arloke logo thabru lapen lake press media klembang phu atumagari henodaksi towar akung bikoklo Birta kapachetak atuma potsi apar habjan arlok enong juno dagji apotsi mane phangno dagna pusi kelang chari pidunang ji apodlo seta komane aning ke ho mate aning kaheno dokok ajoinesi pherangke klembang phu agari chinilorta thengrai rai dadlo lasi lapuson klembang aling seta nep ingnang si raikom arideng hodai damdet nangji a oddulo Pini labang so kisung kachetong nang lake Karbi Anglong News Channel apherangke Pratap Ingle News Report Karbi Anglong News Channel Lage deli gari layo habjan apar habjan ara towar lage reporter gari puchini lor bensi monitum nai kham khelo asla so long bange jo khado wita lai prong tha lage laso gari kaino dak pena jog laso towar long pasang nang kok lo amasi la kachibonai phan klembom lo mekanik tuma hormu ribom lang laso ahut la towar rai pasang kok amasi laso phi kumane tum aning kahino tum aning ho tum si la sona kam nang klem pilo lage la hello ho gari ke AS04P3044 la so hormu pen lage reporter gari pu chini lor pen lo ya anu kado beta thek prong lo ya lage nang kelang selet binong tum lo la puna la so gari lage penilo yo la hello yo lage hino dak pojoni aprang sige la pam nang lupi ba prang lo jo pam lo dera PC la so kambang ke lage arlong besi nang war pirai jo arlong tha la hello jo kado betum da la itha lage arlong lo ho la bensi nang war pirai yo
lage habjan along majuk amoni le claim punos dami la puson ne claim gleden nei aning kheno tum la son mai claim gleden nei kumane atum niliphan nailang silet nailang hejim pustame la son mai claim gleden nei yo la son ke kado vitame son mai claim gleden nei lage reporter gari puge kachini ne tumge kali lage ase kado ve tum tame la punar bangge pene pode la bangge ning chiru sigime Soching constituency Rongkor Govt School along Sorkar pen thang akerap avi Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong district along education a hin paprangdun pignangchi adim paprangdun thekthe asonak naklo pipotma pulote lokacharli kimisen our side kilong ledet apot lapen inglong arlok to war kawi pendanglok kaprek akisung kachetong nangason chimanded lo Lapu Langdamlote Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghangke Kedamtang Aninkanamat si Quality Education Aputa Koani Kabor Ipen Rong Rup Arlo Awareness Samai Kibidam Lapen Pu Karbilo Charlie Asong Pen Koani Kabor Ipon Ang Tek Aviderason Timanded Lo Anpartame Pu Lakhapli Socheng Constituency Arlo Rongkor Govt School along Sorkar pen thang akerap awilang Towar me lang kitun kedang hem barpi barso kedo hem boundary wall hai hui anta avi laso school along lapen teacher sita single lang bonta lahai osomara phan lokapethek serchi phan amithang abainong chipi ponpen akaprek athan banga phan sita ripisi pathandun bomlo lapen bangso class lake class 1 pen class 5 ang denganta dak pacharli bomlo Sarba Siksa Abhiyan SSA along kithe kiding atumta apor penapor uniform desk bench hei huita nang paliver asonte misenji mate milit hot poputa chethan sailo Lasonsi Bangso School Kikimcheng Lucky 1953 Aningkan Mikir Hills District Long Detpen Non Pu Anta Thangkachelardun ang thek avila EC backward athai piklang puta matha da mimi nona kai lake digital akai adin lasi local MSc head singrong phar lapen EM Richard Tokbi atuma phan bangso school along kelang ponchia phansi lothan bang terang asang hopen tuning report Hamren pen nangkilo berta baskarong pi report Karbi Anglong News Channel mang tumang utak tumang bang ngerong tigalam lo rasan si bang bok uson tenitung buat jaga ke nitunge am susi unuti ko bukan si matalo ngerong tiglo si dak bang ngerong kol school pula establish ke 35 dah lalu Allah dak bang ni single teacher man ke kapor hita win li 1935 ma 1953 bang 53 amane ke ne like la puson Achala bangso sekolah long kisung katura ko PPC government men nang kipido kawe nang lihin pen pachinik tha katura ke jata belang netu mas kulong ke katura belang lu katura ke dukti lu ala towar ka vi ke ne lapen ke lada ke backward pilang mati asona ke sung ke da ke dukti lu asal malong ke kitun sudah ngadim ta we lapen ke la teacher mukhata na lang facility we khala heta na claim pi amat hadi patang te de la hailo asi dake toilet lu hanta mesen manang pipi labang so sekolah long charlie bomo somar aphai kon bag doing ne enne ke usmar do 30 ka usmar ke do hai single teacher lo nanda choglo mati di namasita la daga ba kisu mange guardian parent tumbang ka hai la nam ke aadhaar card नहीं कहो के को पिने लिंक नहीं कहो पुला hai bang hai di la so bang ge la tumbang rong so dang de pot hai di ke de la hai masih nang dia la puan si suli voi la mungkin
Nanglihin ben government afan kupini kachuningri dunji ason duing ma. Nangrap sonte dadangai. Tidak senang rap sesonte pugang. Ason tin tadagai nang tumpana cuning dulu. Ason tin amu pengitan lo matidi. Toilet punon kitun gedang dim punon. Dapat ke towar punon. Ason tin dah kivik side dulu yuk. Terprot school bang ke kering ni panai ni bori tigre. Nili metang ador maha pensi lahai timpan. Lahai tumhan mana mat tumhan bang. La lahai kan lo patan don ya Nang di bang ke. nili bang patan don lo Sa office dan nangji hasan nangji pulotan tek bujal hai. Masih son sila tumhan cuning risi cerap itu na kumening kumeti itu itu mancing wala hai. Ini jadi lo. School si reng nangji pot teman ke lahai bang le. Itu cerap itu kan le. Karong bong. Bang kau orang senang lihin tentang lah teacher ini gitu pun nang lihin nang di site kan. Fits Pharoki Thomso se Koila Akwari Kiphur along Bangkre Phoso se Koila Akwari Ardu along amat Apran Kidam Aputak Non Puanta Dode Sang se Pinpen Kethitang Arpum Kiri Loklang Dimahasau District ke Parlo Umrangso Police Station Angkang Asam Akwari along Koila Akwari Kiphur along Fits Pharosi Lang Lut Chokpen Bangkre Phoso se Koila Akwari Ardu along amat Apran Kidam Lapen nini pleng deta pita kethitang arpum longpon pila. Koya chiklo ni phai trok ningkan suri hinira inkoida porni ada por phai pli apor malom koila kiphur chia phan arlo lutlo. Lapen por phai narkep apor ahut kopi ko son pen lo ne lang lut chok pusi apran ke chok atumpen phirang ke atuma phan than pachini po. Umrangso Police Station pen kilometer thongkep susik kahelo Assam Meghalaya ahoy mate Assam Akwari along Aron Repen Fits Pharoki Thom Karnuk Koila Kiphur along Bang in Koira Phoso se Koila Kiphur Kachongdat atum Koila Kiphur bom aporahut men Koila Kiphur along Konat pen lone Fits Pharosi Koila Kiphur Angkok along Lang Lut Chokpen Bang in Koira Phoso se Koila Kiphur atum Angbong pen Bang kep atum Apran Chipajoksi Reng dok reng ni pen Hong nang tet longlo Bonta ke ongdung atum ke Koila Kiphur arlo pen Wang un esi Apran dam nanglo Bang Soputak Assam Chief Minister Ahukum pen Kethitang Arpum Kiri Kakhuruk Chiaphan SDRF NDRF Army Air Force Lapen Navy Force Atumaphan Adimaklong along an Toisi Kiri Pakhuruk Bomlo Bonta Nini Pleng Deta Pita Non Anta Kethitang Arpum Longpon Pila Bangso Koila Kiphur ke Aron Repusi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen Pangdak Pondet pen api Dimahasau CEM Dibolar Gorlosa apiso Ningka Chethenai Mate Longle Ahempu Punus Gorlosa Aphan Assam Police Atumpen Nep Ingnang Ponlo Bangso Pi Kethitang Arpum Kiri Kakhuruk Ington te Pinlang Lapen Pinipen Nithom Kepleng Ritupo Pusi Birta Ribdunlo Khiruni pen nang kelo birta kam sing dera report Karbiang Long News Channel इस बार हम वही फर्स्ट जा रहे हैं एक टीम अभी आई है हमारी और हम प्रयास अपना बिल्कुल जारी रखे हैं कि कोई भी स्कोप हो उसको हम अनटच न करें मतलब हम हर संभव प्रयास करें ताकि हमारे कितना गहरा होगा ये जो मतलब नीचे जो कितना गहरा है कि नीचे अभी हमने जो अभी चेक किया था तो जो हमारे ऊपर नीचे तक जो लगातार हमने रोप के माध्यम से और डेप्थ फाइंडर के माध्यम से मोर देन 100 फीट पानी और टोटल कितना गहरा मोर देन 300 फीट जो है वो टोटल डेप्थ है इसका जो अभी यहाँ के लोकल भी बता रहे हैं और जो हमारे उसमें लगभग आ रहा है क्योंकि पानी में थोड़ा बहुत ऊपर अप डाउन होता रहता है उसमें पता नहीं चलता है रोप एक लिमिट तक नीचे जाती है उसके बाद फिर धीरे धीरे ऊपर ही तैरेगी पानी के अंदर जब तक कि हमने वेट डाला है नीचे तो सुरंग भी होगा टनल भी होगा सर हाँ दाएं बाएं उसका टनल भी होता है लेकिन बावजूद उसके मोर देन 300 फीट जो है वो टनल का ये पूरा जो है वेल का डेप्थ है और पानी का लेवल कम से कम जो है 100 फीट इसके
Pini abirta ke lapuan si kang ton pon iglo do me thak me.